nyei leiz-baaix hnoi. Laengz zingh lorz Ziouv Tin-Hungh. Yietc zungv baengh orn nyei fai? Baengh orn nyei. Baengh orn nyei, yaac baengh orn nyei oc. Mbuo laengz zingh mbuo dorh nzung nyei oc. Norm ziangh hoc mbuo taux mbuo wuov zunh doz nyei ziangh hoc nor, mbuo yietc zungv longc ziangh hoc mv camv oc, bun mbuo juangc jienv muangx, mangc taux Ging-Sou njaaux mbuo, mbuo dorh Ging-Sou daaih yungz mbuo oc. Dorh Ging-Sou nyei waac, dorh Tin-Hungh nyei waac daaih yungz mbuo nyei lingh wuonh. Hnangv naaic nzung, mbuo baaux nzung gorngv taux wuov Ging-Sou nyei jauv, se yiem mv deix nzung nyei waac nzengc mi'aqv oc. Yie nyei mbenc nyei Ging-Sou se benx wuov mbuo oix zuqc hnangv haaix nor longc Ging-Sou yiem mbuo nyei maengc, mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz mv deix naaiv. Naaiv tengx bung cuotv mv gaax wuov PowerPoint oc. Se gorngv taux mbuo ih hnoi naaiv oc, mbuo daauh norm Redding Iu-Mienh Naaiv Setv Jiu-Baang, se leiz-baaix hnoi njiec aanx, 7 hlaax 28 aqv, 2024. Naaiv bun mbuo benx nqa'haav laai norm leiz-baaix oc, benx 7 hlaax 28 norm leiz-baaix, se benx 7 hlaax jomc aqv. Mbuo bieqc 8 hlaax, dieh norm leiz-baaix mbuo bieqc wuic, mbuo maaih hmuangv doic wuic mingh, liuz aengx nzuonx daaih zoux leiz-baaix. Benx wuov da'yietv norm leiz-baaix yiem dieh norm, wuov norm biux norm hlaax, 8 hlaax, saeng-yietv, saeng-feix oc. Ih hnoi se zunh doz nyei hoc dauh nyei waac gorngv taux, zoux haaix nyungc yie hnamv Tin-Hungh nyei waac. Bun mbuo naaic gaax mbuo oc. Why I love God's word. Tin-Hungh nyei waac zoux haaix nyungc yie hnamv. Ndiev norm screen mv zoux gong oc. Ok, mbuo juangc jiex mangc oc. Naaiv mbuo mangc taux naaiv se benx wuov, zoux haaix nyungc mbuo hnamv Tin-Hungh nyei waac nyei eix leiz yiem Ging-Sou oc. Naaiv mbuo mangc taux gorngv mbuo oix zuqc hnamv Tin-Hungh waac se hnangv haaix nor, hnamv Tin-Hungh waac hnangv haaix nor hnamv, hnamv Tin-Hungh waac dongh haaix nyungc, Tin-Hungh nyei waac se zoux haaix nyungc, Tin-Hungh waac dongh haaix, yiem haaix. Norm leiz-baaix benx wuov mbuo daaih mangc taux naaiv hnamv Tin-Hungh nyei waac se da'yietv nyungc. Oix gorngv taux mbuo gorngv mbuo doqc Ging-Sou oc, yiem wuov Singx Nzung 119 zaang Ging-Sou wuov, 97 yiemc taux 105 wuov yiemc oc. 97 yiemc, 119 zaang Ging-Sou, 197 taux 105 oc, wuov yiemc Ging-Sou. Gorngv hnamv Ziouv nyei leiz-latc oc. Ging-Sou ninh gorngv, ndaangc mbuo doqc Ging-Sou mbuo daux gaux oc, Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, bun yie mbuo ih hnoi duqv gapv jienv ceng baaix Ziouv Tin-Hungh, buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Ziouv dorh yie mbuo yietc zungv nyei dorn nyei sieqv nzuonx daaih ih hnoi yie mbuo gapv zunv yiem naaiv buoqc zaangc Ziouv. Gunv yie mbuo ih laanh norm dorngx yiem, mv baac yie mbuo ih laanh norm mungv yiem, mv baac yie mbuo taux norm hnoi, yie mbuo guangc jienv yie mbuo nyei biauv, guangc jienv yie mbuo diuh nyungc mv zoux, yie mbuo zuqc daaih gapv zunv yiem norm dorngx ceng Ziouv Tin-Hungh, yiem naaiv leiz-baaix dorngh gu'nyuoz ceng Ziouv Tin-Hungh, buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh, zorqv Ziouv nyei waac orn yie mbuo hnyouv, dorh yie mbuo lingh wuonh haih hlo. Tov Singx Lingh dorh jauv, Ziouv aac, tov fungx bun norm ziangh hoc dorh yie aengx mbenc deix Ging-Sou, bun yie haih gorngv duqv mengh baeqc yiem dauh dauh nza'hmien, bun yie mbuo haih duqv bieqc hnyouv, bun muangx nyei mienh muangx duqv bieqc hnyouv oc, Zaangc Diex. Dongh wuov yie mbuo maaih diuh nyungc nyauv nyei, mbuo yaac oix guangc njiec, bun yie mbuo longc norm ziangh hoc muangx Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh dorh jauv mbuo daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnangv naaic mbuo mangc taux naaiv Ging-Sou nyei waac bun mbuo oc, yiem hnamv Ziouv nyei leiz-latc wuov oc, liuz 97 wuov yiemc gorngv, O yie za'gengh hnamv meih nyei leiz-latc. Yie ziangh hnoi maiv dingh liouh nyei fei fangv. 98, meih nyei lingc zanc-zanc yiem yie nyei hnyouv, ziouc bun yie maaih cong-mengh gauh camv yie nyei win-wangv. 99, yie ganh, yie gauh hnamv duqv tong yie nyei fin-saeng, weic zuqc yie fei fangv meih njaaux nyei waac. Beiv mienh gox mienh, yie gauh mengh baeqc weic zuqc yie ei jienv meih nyei waac. Yie hatc jienv maiv bun yie nyei zaux yangh yietc zungv orqv nyei jauv, weic bun yie ei jienv meih nyei waac zoux. Yie maiv leih nqoi meih nyei leiz, weic zuqc meih ganh njaaux yie, njaaux jiex yie. Yie seix liuz meih nyei waac za'gengh gaam haic. Yie yaac, yie nyei nzuih, camv waac, yie nyei nzuih zungv gauh gaam mueiz-dorngh. Yie kaux meih hatc nyei waac tengx yie bieqc hnyouv. Weic naaiv yie nzorng haic yie, nzorng haic yietc zungv jaav nyei jauv. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv oc, Ging-Sou naaiv benx njaaux mbuo nyei waac, dorh mbuo nyei waac. Naaiv fiev Singx Nzung Sou nyei mienh ninh gorngv taux oc, O meih nyei waac, meih nyei waac, meih nyei leiz-latc oc, yie za'gengh hnamv meih nyei leiz-latc. Yie ziangh hnoi maiv dingh liouh nyei fei fangv meih nyei leiz-latc. Ninh gorngv taux maaih camv nyungc mbuox mbuo oc. Naaiv deix Ging-Sou waac gorngv, maaih leiz gorngv taux meih njaaux nyei waac se Tin-Hungh njaaux nyei waac, Tin-Hungh nyei waac, bun yie gauh guai, gauh mengh baeqc yie nyei win-wangv fai gauh hiuv yie nyei fin-saeng. Naaiv dauh mienh ninh gorngv, naaiv dauh fiev Ging-Sou naaiv dauh ninh gorngv, bun yie, meih nyei waac bun yie fei fangv liuz, bun yie zanc-zanc yiem jienv nyei nzuih aqv, bun yie gauh guai, bun ninh gauh hiuv ninh nyei fin-saeng. Zoux fin-saeng mienh mv baac aengx mv ndongc ninh gauh hiuv nyungc wuov, bun ninh hnamv ninh Tin-Hungh nyei waac hnangv nor. Weic zuqc Tin-Hungh nyei waac se dorh mbuo oc, dorh mbuo maaih, haih hiuv jienv faaux camv Tin-Hungh, daaih nitv fatv Tin-Hungh, dorh mbuo mengh baeqc Tin-Hungh nyei eix camv jienv mingh. Naaiv Tin-Hungh nyei waac gaam haic, gauh gaam mueiz-dorngh yiem mbuo nyei nzuih, yiem ninh nyei nzuih oc, bun ninh zungv zanc-zanc ceng Ziouv, maiv dingh liouh nyei ceng Ziouv, fei fangv Ziouv nyei waac. Fei fangv se limitation, janx waac gorngv limitation, wuov joux waac gorngv zanc-zanc oix zuqc wuov buih jienv yiem. Ging-Sou naaiv mbuo zanc-zanc zuqc buih jienv yiem. Mbuo zuqc bieqc hnyouv Ging-Sou nyei waac. Mv daan mv gunv la'guaih laaic Ging-Sou nyei waac. Naaiv Ging-Sou nyei waac yaac mv zeiz dorh mbuo haih dingx laaih. Ging-Sou nyei waac dorh mbuo haih bieqc hnyouv Tin-Hungh, haih dorh mbuo mingh zien jauv, mingh zien leiz. Weic zuqc Ging-Sou njaaux mbuo, kungx njaaux longx nyei jauv hnangv. Mv benx nyei jauv ninh gorngv, mv benx nyei jauv yie youx haic, yie nzorng haic, zuqc zorqv cuotv, zorqv guangc mingh, bun yie kungx mengh baeqc dongh wuov hatc jienv bun yie nyei zaux yangh zien jauv hnangv. Ninh gorngv mv bun yie yangh dorngc jauv. Yangh dorngc jauv eix leiz se mbuo zoux, hnangv gorngv mbuo zoux nziaauc nyei jauv fai oc, mbuo zoux hienx nyei jauv fai, ninh gorngv maaih joux gorngv yangh pien zaux-mbiec oc. Ndoi mbuo doqc Ging-Sou gorngv, gorngv meih zaux yangh pien zaux-mbiec, meih nyei auv, mbuo nyei auv yangh pien zaux-mbiec, naaic dorngc meih nqox mi'aqv, mbuo haih benx zuiz. Ninh haih benx zuiz aqv, bun ninh aqv. Mbuo nyei nqox yangh pien zaux-mbiec, dorngc meih nyei auv aqv, hnangv nor, pien zaux-mbiec. Mbuo yangh dorngc jauv se fih hnangv nyei oc, mbuo benx zoux zuiz jauv mbuo yangh dorngc. Naaiv mbuo mv ei Ging-Sou nor, mbuo daaih maiv yietc nyungc longx yiem mbuo hnyouv oc, nyungc wuov hnangv nor. Mbuo duqv Ging-Sou muangx haiz liuz nor, Ging-Sou naaic tengx mbuo, Ging-Sou naaic njaaux mbuo, Ging-Sou naaic dorh mbuo bieqc hnyouv Tin-Hungh, dorh mbuo haih mingh duqv taux tin-dorngh wuov, dorh mbuo zoux longx jauv, njaaux mbuo zoux longx jauv, donv mbuo, zorc mbuo, njaaux mbuo oc, Ging-Sou. Hnangv naaic bun cing gorngv mbuo daaih zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc naaic, mv zeiz gorngv kungx muangx gorngv gu'wangc fai haaix dauh fai oc, zunh doz mienh naaic kungx gorngv yie hnangv oc, mv zeiz hnangv nor. Bun cing mbuo zuqc bun Ging-Sou donv mbuo, zuqc bun Ging-Sou waac zorc mbuo. Mv zeiz gorngv a'jang meih, cingx jang fai a'hmuangx meih zoux liuz haaix nyungc oc, Ih zanc daaih taux ninh mangc jienv gorngv Ging-Sou naaic, gorngv norm dorngx, gorngv zuqc yie, yie butv qiex, mv zeiz hnangv nor. Mv baac bun mbuo gorngv zorc mbuo, se eix leiz gorngv, se gorngv yie haiz fin-saeng gorngv liuz nor, yie, ov, naaic yie zoux jiex nyei aqv. Hnangv naaic Ging-Sou hnangv nor gorngv orqc, nor yie zuqc nduov goiv nyei hnyouv, bun Ging-Sou zorc yie, bun Ging-Sou cor yie, bun Ging-Sou baqv taux mbuo nyei hnyouv oc, baqv taux mbuo mba'nziu naaic tiuv mbuo nyei mba'nziu hnamv nyei jauv. Hnangv naaic Ging-Sou waac zorc mbuo, se dongh nyungc eix leiz. Naaiv eix leiz gorngv taux Singx Nzung, fiev Singx Nzung Sou mv dauh ninh gorngv taux, naaiv Singx Nzung Sou naaiv yietc kang yietc kang nyei, yietc zaang zaang Ging-Sou ninh gorngv, naaiv deix Singx Nzung nyei sou fiev daaih bun oc, benx bun wuov dorh nzung nyei mienh. Haaix dauh dauh gorngv jienv mbuox nyei, gorngv mbuo doqc Singx Nzung Sou nor, mv buonv sou nor ninh hnangv nor gorngv mbuox mbuo. Hnangv naaic se daaih ninh gorngv heuc Singx Nzung, benx sou, Singx Nzung nyei sou, Singx Nzung Ging-Sou nor, benx nzung nyei waac, benx daux gaux nyei waac. Naaiv Singx Nzung naaic hnangv nor. Liuz dorh mbuo haaix nyungc Ging-Sou oc, haaix norm dorngx haiz maiv horpc oc, nor mbuo doqc naaiv Singx Nzung Sou, ninh zorc mbuo, ninh njaaux mbuo doqc naaiv Singx Nzung Sou oc. Naaiv introduction oc, gorngv mbuox mbuo gorngv, yiem Singx Nzung Sou naaiv oc, 119 naaiv zaang Ging-Sou, gauh nzaauv jiex nyei yietc zaang Ging-Sou. Ninh gorngv, yiem naaiv zaang Ging-Sou yaac maaih gorngv taux Tin-Hungh nyei waac. Maaih gorngv taux Tin-Hungh nyei waac, naaiv joux waac se maaih 176 nzunc. Fiev Singx Nzung Sou nyei mienh yaac hnamv haic Tin-Hungh nyei waac, hnangv mbuo hnamv Yesu Giduc nor. Weic haaix diuc fiev Ging-Sou nyei mienh hnamv Tin-Hungh nyei waac? Weic haaix diuc meih hnamv Tin-Hungh nyei waac? Weic haaix diuc yie hnamv Tin-Hungh nyei waac? Naaic gaax mbuo, weic haaix diuc fiev Singx Nzung Sou mienh ndongc naaiv hnamv Tin-Hungh nyei waac, fiev Singx Nzung Sou ziex buonv ziex buonv nyei, maaih 150 zaang Ging-Sou oc. Ziex zaang Ging-Sou nyei yiem naaiv. Weic haaix diuc ninh hnamv Tin-Hungh nyei waac, ninh fiev Ging-Sou ndaauv? Weic haaix diuc meih hnamv Tin-Hungh nyei waac, meih oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac? Weic haaix diuc yie hnamv Tin-Hungh waac, yie oix zuqc dorh Tin-Hungh waac daaih zunv oc, oix zuqc gorngv Tin-Hungh nyei waac yiem naaiv? Yie mv zeiz gorngv ganh nyungc waac, mv zeiz gorngv baamh mienh nyei waac. Yie mv zeiz ei yie ganh nyei cong-mengh gorngv oc, Ging-Sou nyei waac nduov njaaux yie, zuqc gorngv haaix, norm leiz-baaix maaih zunh doz gorngv haaix, dieh norm leiz-baaix maaih zunh doz gorngv haaix oc. Lorz buatc Ging-Sou daaih gorngv, lorz buatc Ging-Sou daaih an jienv bun mbuo muangx haiz Ging-Sou waac njaaux mbuo. Hnangv naaic benx nduov hnamv taux, bun mbuo hnamv taux gorngv, meih zoux haaix nyungc hnamv Tin-Hungh waac, yie zoux haaix nyungc hnamv Tin-Hungh waac. Mbuo daaih mangc gaax, maaih biaa diuc jauv, mbuo maaih biaa diuc jauv oix gorngv taux mbuo hnamv Tin-Hungh nyei waac nyei eix leiz. Biaa diuc jauv naaiv bun mbuo mangc jienv mingh oc. Dongh wuov yietc kang yietc kang domh nzaangc, domh nzaangc naaiv kang naaiv oc, gu'nguaaic yiem gu'nguaaic naaiv. Ninh gorngv taux wuov da'yietv kang, da'nyeic kang oc, da'faam, da'feix, da'hmz kang wuov, maaih biaa kang gorngv jienv mingh bun, gorngv mengh bun mbuo hiuv taux mbuo hnamv Tin-Hungh waac se hnangv haaix nor. Yie hnamv Tin-Hungh nyei waac da'yietv kang oc, weic zuqc naaiv se laauc yaangh nyei sic fai laauc yaangh nyei waac. Laauc yaangh nyei waac, Revelation oc. Ging-Sou dongh nqa'haav laai mv buonv naaiv benx Yo^han buatc laauc yaangh nyei sic. Aengx Ging-Sou aengx nqa'haav laai mv buonv naaiv benx laauc yaangh Ging-Sou, laauc yaangh Ging-Sou. Hnangv naaic benx laauc yaangh nyei waac, yie hnamv Tin-Hungh waac naaic maiv mengh baeqc, mv zeiz baamh mienh nyei waac, haaix dauh gorngv nyei waac. Gorngv baamh mienh gorngv nyei waac nor, liangv nyei. Yie muangx liuz, yie hiuv liuz, yie haiz liuz naaic, maiv jangx aqv, yaac haiz mv tengx yie. Mv baac Tin-Hungh nyei waac naaiv, laauc yaangh nyei waac naaic, muangx liuz yaac haiz oix muangx, muangx liuz yaac oix muangx, muangx yaac doqc yaac haiz maaih mueiz nyei, doqc yaac haiz mv youx, doqc jienv mingh yaac haiz waac ndo nyei, doqc jienv mingh haiz maaih eix leiz longx nyei, kungx haiz njaaux yie nyungc wuov benx laauc yaangh nyei waac. Mbuo hnamv Tin-Hungh nyei waac se hnangv nor. Naaiv yiem da'yietv wuov oc, yiem eix wuov Gaa^laa^tie Sou wuov 1 zaang 11, 12 yiemc. Ninh hnangv nor gorngv mbuox mbuo oc, Gorx-youz aac, yie oix meih mbuo hiuv duqv yie zunh nyei kuv fienx se maiv zeiz baamh mienh hnamv cuotv daaih nyei kuv fienx. Naaiv kuv fienx yie maiv zeiz yiem haaix laanh mienh zipv daaih, yaac maiv zeiz mienh njaaux yie. Se Yesu Giduc ganh laauc yaangh bun yie. Baulo fin-saeng gorngv, maiv zeiz baamh mienh nyei waac, maiv zeiz yie zipv daaih haaix dauh nyei waac. Fih hnangv nyei, yie zunh doz naaiv, yietc norm norm leiz-baaix naaiv yaac yie maiv zeiz zipv haaix dauh nyei waac daaih oc. A'hnoi yie mingh wuov haav porv mbiaauc fai yie zipv haaix dauh nyei waac, zuotc duqv dauh nyei waac fai a'hmuangx yie mangc TV zuotc duqv dauh nyei waac daaih yie gorngv maiv zeiz hnangv nor. Mv baac yie hnangv Baulo gorngv nor, benx laauc yaangh nyei waac, mv zeiz baamh mienh nyei waac. Mbuo cingx daaih oix zuqc muangx, mbuo cingx daaih haih muangx, haih maaih mueiz nyei, maaih leiz nyei. Mv baac yie ganh gorngv nyei waac nor, yie hnamv daaih mbuo, yie gorngv jienv mingh dangh nor, haih ziqc zuiz mbuo mienh muoz oc, mv maaih leiz. Yie gorngv gouv, gorngv pli plaaix, gorngv yuoqc mienh oix yie fai gorngv yuoqc mienh nyei waac, gorngv hnamv mienh nyei waac nor, pli plaaix naaic, gorngv mv hnamv longc oc, mbuo mv horpc muangx, zungv mv oix muangx oc, muangx dangh hnangv duqv gaux aqv. Ninh gorngv lauh haic, gorngv camv haic, youx mi'aqv. Mv baac Ging-Sou nyei waac, meih ganh doqc yaac hnangv nor, doqc jienv mingh, mv zeiz nduov buatc jienv nyei waac, mbuo oix jienv doqc nyei, doqc jienv mingh ganh oix jienv mingh oc. Kuv fienx maiv zeiz baamh mienh nyei waac, mienh muoz. Naaiv kuv fienx oc, naaiv kuv fienx yie maiv zeiz yiem haaix dauh, haaix laanh mienh zipv daaih, yaac maiv zeiz baamh mienh, yaac maiv zeiz mienh njaaux yie. Mienh njaaux mbuo nyei waac naaic mv camv oc, mienh muoz. Mienh, mbuo nyei muoz-doic fai mbuo nyei domh mienh njaaux mbuo nyei waac mv maaih ziex joux. Domh mienh njaaux mbuo nyei waac mv maaih ziex joux, baamh mienh nyei njaaux mbuo nyei waac mv maaih ziex joux, mbuo zuotc nyei waac naaic, mbuo yaac gorngv duqv ziex joux nzengc aqv. Mv baac gorngv taux zunh Ging-Sou nyei waac, yiem zunh mingh taux haaix mbuo yaac maaih dorngx zunh nyei, maaih dorngx gorngv nyei. Hnangv naaic se benx wuov, maiv zeiz baamh mienh nyei waac, se Yesu ganh laauc yaangh bun yie. Baulo gorngv, haaix dauh zunh doz mienh yaac fih hnangv nyei, mbuo daux gaux, daux gaux ganh laauc yaangh, Yesu laauc yaangh bun yie haih gorngv, bun yie maaih daaih zunh. Mbuo daux gaux mv zeiz oix mbenc Ging-Sou, mv zeiz la'guaih zorqv naaiv zorqv wuov daaih gorngv, mv zeiz hnangv nor, fai an sou, an njiec sou, mv baac oix zuqc daux gaux nyei. Daux gaux liuz mv deix waac mbuo zuqc hnangv nor mbenc mingh oc. Ninh ganh dorh jienv mbuo mangc deix eix leiz gauh mbuo hnangv nor mbenc oc, mbuo mbenc cuotv daaih mv nzunc hnoi. Naaiv Ging-Sou njaaux mbuo, dorh mbuo oc, se Yesu laauc yaangh nyei sic. Yiem naaiv deix waac, yiem janx waac maaih nyei zorpc jienv nyei oc. Gorngv meih mbuo maiv hiuv, maiv doqc mienh nzaangc wuov deix oc, meih mbuo maaih mienh janx nzaangc doqc oc. Da'nyeic nyungc oc, ninh gorngv da'yietv, da'nyeic Ti^mo^tai wuov, da'faam zaang oc, 16, 17 yiemc wuov oc. 2 Timothy chapter 3, 16 to 17. Ninh hnangv nor gorngv mbuox mbuo, douc douc Ging-Sou Tin-Hungh dorh mienh fiev yaac maaih lamh longc weic njaaux mienh, weic gorngv hemx mienh, weic zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, weic njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Hnangv naaic ziouc bun Tin-Hungh nyei mienh duqv dunh yunh nzoih weic zoux nyungc-nyungc kuv sic. Ging-Sou ninh gorngv mbuox mbuo, douc douc Ging-Sou naaic Tin-Hungh dorh mienh fiev. Mbuo mv dungx laaic gorngv baamh mienh haaix dauh fiev, ih zanc nyei mienh fiev, mv zeiz. Naaiv loz-hnoi Tin-Hungh ginv douc waac mienh fiev daaih. Loz-hnoi wuov baamh mienh fiev daaih sienx Tin-Hungh, Tin-Hungh ginv ninh mbuo fiev daaih nyei Ging-Sou. Mv zeiz ih zanc haaix dauh janx fai maaih cong-mengh ninh mbuo fiev cuotv daaih Ging-Sou. Graham zunh doz ndongc haaix longx, duqv ziex cin ziex baeqv waanc mienh sienx Tin-Hungh. Mv baac mv zeiz ninh ganh fiev Ging-Sou. Haaix dauh oc fiev zunh doz ndongc haaix longx mv baac mv zeiz ninh ganh fiev Ging-Sou. Ih zanc hnoi mv maaih dauh fiev. Loz-hnoi nyei Tin-Hungh dorh mienh fiev daaih. Ninh gorngv Tin-Hungh dorh mienh fiev oc, bun Singx Lingh dorh mienh fiev daaih nyei Ging-Sou. Njaaux mbuo, donv mbuo, zorc mbuo. Hnangv nor ih zanc mbuo sueih Ging-Sou zorc mbuo, sueih Ging-Sou donv mbuo, mv dungx ngaengc Ging-Sou nyei eix leiz oc. Ih hnoi ih zanc guangc gorngv jienv nyei waac oc, Ging-Sou naaic gorngv zuqc yie, a'hnoi yie daaih hnangv nor zoux, a'muangx yie daaih hnangv nor zoux. Ih hnoi ninh dorh daaih gorngv aqv, mv baac mv dungx dorh yie daaih fih jiex oc. Mbuo oix zuqc bun Ging-Sou zorc mbuo. Mbuo zuqc bun Ging-Sou njaaux mbuo, donv mbuo, donv mbuo, mbuo a'loc mingh zoux nyei sic oc, mbuo a'loc mingh zoux nyei jauv, baamh mienh, baamh gen nyei jauv oc, baamh gen zoux nyei sic wuov, dorh mbuo mingh zoux. Yie a'loc mauv baamh gen nyei gauh camv. Yie a'loc mv jangx taux Tin-Hungh oc, yie mauv baamh gen camv. Yie a'loc mingh maaiz hueix la'haaix oc. Mv haiz mv dauh zuqc liuz, mbuo mingh maaiz yaac zuqc aqv. Yie a'loc mingh maaiz hueix, weic zuqc maaiz hueix yaac mbuo zoux baamh gen nyei sic fih hnangv nyei. Naaiv yaac mbuo mauv zinh mauv nyaanh, mbuo mauv baamh gen. Mbuo mingh ndouv zinh casino yaac fih hnangv nyei oc. Blorqv blorqv zoux muonh nyei lorqc, mv baac naaiv yaac mingh ndouv zinh fih hnangv nyei, mbuo zoux mv lamh longc oc. Naaic mauv baamh gen. Mv deix naaiv yietc zungv zoux liuz oc, Ging-Sou haih donv mbuo nyei. Ging-Sou ninh gorngv, mv dungx hopv diuv, weic zuqc diuv se haih bun mienh zoux dorngc zuiz nyei ga'naaiv, nyei ga'naaiv hopv. Mv dungx hopv diuv. Hopv daaih mbuo zoux dorngc zuiz, mbuo haih guangc maengc, niouv cie mbuo koi cie oc, haih zoux dorngc zuiz guangc maengc, fai haih dorh mienh guangc maengc caux jienv. Mv dungx hopv diuv. Diuv maaih hnangv nor gorngv. Mv dungx buov yongh in. Yongh in caux in-mbiaatc se mbuo nyei sin se Tin-Hungh nyei singx dinc, Singx Lingh nyei singx dinc, zoux bun Singx Lingh yiem. Sienx Yesu mienh aac hnangv nor, zien-zien oc, sienx Yesu mienh, wuov guangc duqv, dangx duqv nyei mienh aac hnangv nor, guangc mv zoux, guangc mv nyanc, guangc mv hopv. Hnangv naaic, maaih deix jauv ninh njaaux mbuo, ninh donv mbuo. Mv dungx mingh hienx nauv hienx nqox, yaac laaic duqv gorngv, wuov, gorngv Ging-Sou mienh dorh mbuo daaih gorngv, zien nyei oc, Ging-Sou ninh maaih nyei gorngv jienv mbuox mbuo, mv dungx maaih njaaux jauv. Gorngv mbuo maaih njaaux jauv, mbuo yangh pien zaux-mbiec naaic ni oc. Jangx Ging-Sou ninh gorngv, hnangv naaic gorngv jienv mbuox mbuo yangh pien zaux-mbiec. Oix zuqc mv dungx yangh pien zaux-mbiec. Loz-hnoi mienh oc, zinh ndaangc wuov baan mienh cing-suiv njaaux waac gorngv, mbuo gapv wuonh ziangh hoc wuov oc gorngv, m'jangc dorn maaih buo diuh jauv caax caux yangh duqv nyei oc. Sieqv dorn mv maaih diuh jauv caux oc, gorngv mi'aqv. Mv baac ninh mbuo naaic se benx ninh mbuo wuov bouc m'jangc dorn gauh camv, aengx ndoh zatv m'sieqv dorn. Cuotv nyieqc oc, buangh biouv, buangh biouv buangh biangh yaac borngz duqv nyei oc, m'jangc dorn. M'sieqv dorn naaiv mv maaih aqv, borngz mv duqv aqv. Zoux nyei nor gorngv, naaiv se benx mbuo njaaux nyei waac donv mbuo, zorc mbuo. Ging-Sou yaac gorngv jienv nyei, mv dungx maaih adultery nyei jauv, mv dungx maaih njaaux hienx nyei jauv, yaac gorngv jienv nyei. Hnangv naaic mbuo gorngv mbuo zoux nor, Ging-Sou daaih buatc jienv, donv jienv mbuo oc, daaih zorc mbuo, daaih nduov njaaux mbuo. Hnangv naaic mv deix Ging-Sou nyei waac ninh nor gorngv. Da'nyeic nyungc oc, yie hnamv Tin-Hungh nyei waac weic zuqc haih siemv duqv zuiz-mienh nyei zuiz ndutv. Weic zuqc haih siemv duqv zuiz-mienh zuiz ndutv oc. Hnangv naaic hnamv Tin-Hungh waac zoux nyungc, ninh siemv mbuo nyei zuiz. Yie zoux liuz naaic, ninh za'gengh mangc jienv mbuo gorngv oc. Ninh za'gengh mangc jienv mbuo gorngv. Yie zoux liuz, dongh yie wuov zanc yie zoux liuz nyei zuiz naaic, yie nyei jauv naaic, ih zanc yie doqc Ging-Sou buatc yietc zungv yiem naaic nzengc mi'aqv. Yie nyaiv haic, yie nyaiv, yie nyaiv aqv. Ging-Sou nor gorngv, ih zanc mbuo nyaiv, mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo buatc mbuo zoux nyei sic wuov zanc wuov, ih zanc mbuo nyaiv oc. Yie yaac hnangv nor, yie maaih nyaiv oc. Wuov zanc wuov, hopv diuv oc, hopv mbie hopv diuv yaac maaih nyei. Buov in nor mv maaih oc. Hopv diuv hopv mbie nor maaih nyei. Hopv gau siangx, siangx nyorng yaac maaih nyei oc. Hnangv naaic, ih zanc yie buatc naaic yie nyaiv aqv. Ging-Sou ninh nor gorngv oc, njaaux mbuo, donv mbuo naaic, mbuo haih nyaiv nor, mbuo tiuv mbuo nyei hnyouv, yienc mbuo eix aqv, mbuo guangc aqv, mbuo dangx aqv, mv duqv nyanc, duqv hopv aqv, duqv zoux aqv, nor duqv mi'aqv oc, horpc aqv. Hipv^lu Sou oc, yiem naaiv deix waac ninh gorngv se mbuox mbuo, da'feix zaang 12 yiemc gorngv, Tin-Hungh nyei waac se nangh nyei, maaih qaqv nyei, gauh laic jiex i maengx nzuqc laic nyei nzuqc ndaauv, haih nzopv bieqc taux hnyouv caux mbungv-fim, nzopv bieqc taux hnyouv caux lingh wuonh gapv nyei dorngx, mbungv-fim, mbungv-daaux gapv nyei dorngx, zungv haih siemv duqv mienh hnyouv nyunc zoux nyei caux hnyouv hnamv nyei, hnyouv hnamv cuotv nyei sic. Mbuo Ging-Sou nyei waac naaic ninh donv mbuo nor, nyungc-nyungc naaic ninh haih zoux nyei oc. Ninh siemv mbuo zuiz naaic se hnangv nor, siemv duqv mbuo zuiz ndutv naaic se hnangv nor. Njaaux mbuo dingh mi'aqv mv zoux, mbuo zuiz ndutv mi'aqv. Zorc mbuo zoux zuiz nyei jauv mbuo mv zoux naaic, mbuo zuiz ndutv mi'aqv. Njaaux mbuo, zorc mbuo, donv mbuo, dongh mv deix yietc zungv oc. Da'faam nyungc, hnamv Tin-Hungh nyei waac weic zuqc haih dorh duqv mienh yiem ninh nyei sienx fim hlo. Zoux haaix nyungc? Mbuo maaih sienx fim hlo, mbuo zuqc bieqc hnyouv Ging-Sou nyei waac, zuqc muangx Ging-Sou njaaux mbuo, dorh mbuo, muangx Tin-Hungh nyei waac njaaux mbuo, zorc mbuo, dorh mbuo, donv mbuo. Hnangv naaic dongh mv deix mbuo hnamv Tin-Hungh waac se hnangv naaiv, haih dorh duqv mbuo sienx fim hlo. Mbuo sienx fim hlo se ei jienv Ging-Sou zoux liuz aqv, mbuo haih nduov maaih sienx fim yiem mbuo daaih longc nyei jauv haih sienx horpc Tin-Hungh, ei jienv Ging-Sou zoux. Ei jienv Ging-Sou zoux liuz aqv, haih tiuv mbuo hnyouv, yienc mbuo eix, haih lorz buatc Tin-Hungh, haih sienx gauh longx Tin-Hungh, haih sienx fim hlo. Nduov dieh nyungc doic yuoqc mbuo mv zoux, mbuo zoux zuiz nyei jauv deix mbuo mv zoux. Da'hmz nyungc, da'feix nyungc, yie hnamv Tin-Hungh nyei waac weic zuqc haih orn duqv Yesu mienh nyei hnyouv longx. Yesu mienh hnyouv longx, longx. Maaih ziex nyungc hnyouv longx, haih orn duqv Yesu mienh hnyouv longx weic zuqc zorc mbuo. Mbuo maaih liouh nzauh ziangh hoc dorh Ging-Sou waac daaih orn hnyouv, dorh daux gaux waac daaih orn mbuo hnyouv oc. Mbuo maaih liouh nzauh ziangh hoc, mbuo maaih haaix nyungc sic yiem hnyouv hnamv maiv sung, hnamv maiv baeqc, mbuo dorh Ging-Sou waac, mbuo doqc Ging-Sou, mbuo haih orn duqv hnyouv oc. Mbuo sienx fim haih hlo faaux oc. Hnangv naaic bun mbuo tengx duqv mbuo yiem norm dorngx. Tin-Hungh nyei waac haih orn duqv hnyouv se dongh mbuo qiemx zuqc nyei ziangh hoc wuov zanc wuov, haih tengx mbuo zoux haaix nyungc? Dongh norm ziangh hoc tengx mbuo zoux haaix nyungc? Ging-Sou waac maaih buo nyungc oc. Haih tengx mbuo hiuv duqv, haih tengx mbuo tiuv mbuo nyei maengc. Da'yietv nyungc oc, tengx mbuo tiuv maengc, mbuo nyei maengc. Haaix dauh maengc dongh wuov zanc wuov gaengh sienx Yesu wuov ganh nyungc fai, zoux haaix nyungc fai, mv oix guangc fai, zanc maaih sienx Yesu maaih zuqc haih tiuv, tiuv mbuo nyei maengc. Da'nyeic nyungc, haih tengx mbuo buangh zuqc sic nyei ziangh hoc wuov, haih tengx mbuo buangh zuqc sic ziangh hoc hnamv tong aqv. Haaix dauh orn duqv mbuo hnyouv aqv, doqc mv yiemc Ging-Sou haih orn duqv hnyouv. Doqc liuz Ging-Sou haiz gorngv daaih haiz tengx mv duqv fai, tengx duqv nyei fai? Mv baac wuov naaic ba'laqc wuonv naaic ba'laqc hniev haic, ei mv duqv lorqc. Naaic yiem mbuo longc oc. Gorngv mv nangc hniev oc, haiz ei duqv nyei nor, ei jienv zoux nor, tengx duqv mbuo, mbuo buangh zuqc sic naaic tengx duqv mbuo camv. Ging-Sou nyei waac hnangv nor. Liuz haih sic oc, haih tengx duqv mbuo buangh zuqc ndortv naanc nyei ziangh hoc, tengx mbuo buangh zuqc ndortv naanc ziangh hoc. Mbuo ndortv naanc ziangh hoc oc, hnangv nyei hnoi maaih yunh dorc naaiv oc, haih tengx duqv nyei fai? Yie buatc mbuo zoux leiz-baaix oc, mbuo doqc Ging-Sou nyei waac orn hnyouv oc, haih tengx duqv ninh oc. Mun hnyouv ziangh hoc, hnyouv mun nyei ziangh hoc, buatc wuom-mueic cuotv zuqc nyiemv oc, tengx duqv mbuo. Mbuo ndortv naanc ziangh hoc se dongh naaiv oc, Ging-Sou orn mbuo hnyouv. Da'feix nyungc oc, yie hnamv Tin-Hungh nyei waac weic zuqc ninh laengz bun sienx ninh nyei mienh duqv hingh jiex. Tin-Hungh nyei waac laengz bun mbuo, Tin-Hungh laengz bun mbuo sienx nyei mienh aah, duqv hingh jiex, mv zuqc aengx ndortv deic nyuoqc, mv zuqc aengx zoux zuiz nyei jauv, Naaiv mbuo hnamv Tin-Hungh waac, dongh naaiv deix yietc zungv yiem mbuo, yiem mbuo zoux nyei fai yiem mbuo tiuv nyei hnyouv. Yiem wuov, oc, Da'yietv Ko^lin^to 15 zaang 55 taux 57 yiemc wuov ninh gorngv, zuqc daic nyei qaqv, meih duqv hingh nyei qaqv yiem haaix? Daic nyei qaqv, daanx mienh daic nyei ndie-doqc yiem haaix? Daanx mienh daic nyei ndie-doqc se zuiz. Zuiz nyei qaqv yaac yiem leiz-latc daaih. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, ninh bun mbuo weic mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc duqv hingh. Naaiv deix yietc zungv yiem Yesu duqv hingh liuz aqv, mbuo laengz zingh Tin-Hungh, zongc zingh Tin-Hungh oc. Ging-Sou gorngv, bun mbuo sienx liuz Yesu, mbuo goiv hnyouv, mbuo goiv hnyouv ih zanc mbuo goiv daaih mbuo muangx Ging-Sou nyei waac, mbuo duqv hingh aqv oc. Mbuo sienx liuz Yesu mbuo duqv hingh. Yesu tengx mbuo hingh jiex, weic zuqc Yesu naaic ninh hingh jiex nyungc-nyungc mi'aqv. Conclusion, setv mueiz nyei waac, yie oix naaic gaax meih oc, zoux haaix nyungc meih oix zuqc hnamv Tin-Hungh nyei waac? Setv mueiz oc, zoux haaix nyungc meih oix zuqc hnamv Tin-Hungh waac? Naaic gaax mbuo oc. Da'nyeic nyungc, Tin-Hungh nyei waac se hnangv haaix nor? Yiem Hipv^lu Sou 4 zaang 12 yiemc ziangh doqc wuov, Tin-Hungh nyei waac se nangh nyei, laic nyei, hnangv wuov i maengh laic nyei nzuqc nor, mbietv mingh haaix bung yaac duqv, mbietv mingh haaix bung yaac mbietv duqv mietv ndutv nyei. Naaic, dongh naaiv zungv nzuqc, i maengh laic nzuqc. Tin-Hungh nyei waac nangh nyei se hnangv nor. Nangh nyei se doqc, bun cing gorngv doqc liuz naaic haiz maaih mueix, doqc liuz haiz wuov mv gaux, oix corc doqc nyei. Hnangv naaic, ziangh buonv Ging-Sou mbuo doqc nzengc, liemh loz liemh siang Ging-Sou doqc nzengc. Hnangv naaic mbuo haiz mv gaux, corc maaih mueix nyei oc. Aengx dieh hnoi mbuo aengx haiz fin-saeng gorngv mbuo yaac muangx nyei. Hnangv naaic, nangh nyei waac. Mbuo hnamv Tin-Hungh waac zoux haaix nyungc oc? Se weic zuqc ninh haih njaaux mbuo, haih donv mbuo, haih zorc mbuo. Jangx gorngv liuz jiex daaih mv deix oc, yietc zungv yiem naaic mi'aqv. Da'faam nyungc, zoux haaix nyungc Yesu mienh oix zuqc longc Ging-Sou? Yiem Ti^mo^tai oc, da'nyeic Ti^mo^tai gorngv, 3 zaang 16, 17 yiemc wuov, Ging-Sou se njaaux mbuo, zorc mbuo. Douc douc Ging-Sou se maaih lamh longc oc, jangx mbuo doqc wuov. Hnangv naaic, maaih haaix douc Ging-Sou mv lamh longc? Mbuo hnamv gaax oc. Maaih haaix douc Ging-Sou mv tengx mbuo, mv oix doqc, youx haic fai, waaic haic nyei waac fai? Mv maaih. Douc douc Ging-Sou maaih lamh longc. Yiemc yiemc Ging-Sou, zaang zaang Ging-Sou maaih lamh longc. Hnangv naaic tengx duqv mbuo oc, yiem Ging-Sou naaiv naaic gaax mbuo ganh. Hnangv naaic, yie aengx baaux diuh nzung oc, mbuo yietc zungv juangc jienv baaux diuh nzung oc. Yiem Loz-Sou, Loz-Sou wuov, 132 nzung hnangv oc, Sou Maeng bung wuov. Mbuo zungv caux jienv baaux oc. Yietc, i, buo oc. Tin-Hungh nyei waac, Ziouv nyei waac, za'gengh maiv qaqv tengx duqv mbuo, yaac laengz jiex yie mingh duqv daaih, haih zoux jienv taux hnyouv zuqc dingc, zoux taux lungh ndiev siemv duqv mbuo nyungc, siemv duqv mbuo nyungc nyei sic, douc douc Ging-Sou Tin-Hungh ceix fuqv mbuo, yaac maaih lamh longc kuinx mbuo njaaux mbuo. Aamen. Kuinx mbuo njaaux mbuo maaih lamh longc. Jangx jienv Ging-Sou nyei waac haih nzopv bieqc taux mbungv fim mbungv daaux, aengx siemv duqv mbuo nyunc zoux nyei sic oc, mv dungx zoux oc. Hnangv naaic bun Ging-Sou siemv mbuo oc. Laengz zingh tov Tin-Hungh ceix fuqv bun. Thank you.